Рӕстӕджы фарнӕй хайджын ут телеуынад. Бузныг уӕ хъӕугӕ куыстӕн. Абон цӕрын ӕнцон нӕу. Царды хабӕрттӕ дӕр се ппӕт ӕхсызгон ӕмӕ хорз кӕм вӕййынц. Хъыгагӕн, ӕрцӕуынц ӕвирхъау цаутӕ дӕр. Алкӕуыл дӕр циндзинӕдтӕ цӕуӕд, фӕлӕ иугӕр фӕтуджджын сты бинонтӕ, уӕд сын ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цы кӕнгӕ уыд? Хорз хабӕрттӕ хъусут. Арфӕ уын кӕнӕм, стыр бузныг. Тынг цымыдиссаг фарст у. Туг исыны ӕгъдау ирон ӕхсӕнады уыд суанг советон дуджы агъоммӕ дӕр. Ссӕдзӕм ӕнусы райдиан революцийы фӕстӕ патриархалон ахастдзинӕдтӕ хӕлын райдыдтой. Мыггагӕн уыйас ахадӕндзинад нал уыд. Туг тугӕй не хсадӕуы, фӕзынд ног ӕмбарынад. Мыггаг ерын куыд у? Хофтӕ нӕ уыди, фӕлӕ уыдыстӕм гом дӕр, кӕрӕдзи цалхӕсыдысты, алы хъуыддаг дӕр иумӕ уыдысты. Хотчоход нӕм куыд нӕма уыди. Не хсӕнады адӕймагӕн йӕ хъахъхъӕнӕг йӕ мыггаг уыди. Уымӕ ма иунӕг кой уӕдта охарджысты дӕ, ахӕм заман уыди, тыхы заман. Туг исыны ӕгъдау канд ирӕттӕм нӕ уыд, ӕмбӕлыд кавказаг адӕмтӕм дӕр. Йӕ туг-иу чи нӕ райста, уый ӕхсӕнады ӕфхӕргӕ кодтой. Фидиссаг уыдысты ӕрмӕст бинонтӕ нӕ, худинаджы гакк-иу сбадт ӕппӕт мыггагыл дӕр. Маст сисӕн ӕфхӕрд мыггагӕн йӕ хӕс уыд. Бирӕ стыр зиантӕ хаста ацы ӕгъдау. Лӕгмар зыдта, йӕхи дӕр ын удыгасӕй кӕй нӕ ныууадздзысты. Афтӕмӕй-иу ӕнӕхъӕн мыггӕгтӕй фӕцагъды сты. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕйфӕнды тыххӕй йӕ коморой, уӕддӕр туджджын дӕ. Ернехио хуско, мӕ афтӕмӕй коморой, уӕддӕр ын туджджын дӕ мӕ дӕ тугдомджысты. Афтӕ уыди, уымӕ мӕ мыггаг уыдис ӕмгом, ӕмӕ йӕм тугӕгъдауӕн дӕр йӕ сӕйраг нысаниуӕгтӕй иу уыди мӕ сӕм хъуамӕ мачи уӕндо. Ӕхсӕнады ацы ӕгъдаумӕ кӕд цыфӕнды карз цӕстӕй кастысты, уӕддӕр тугмӕ марын не мбӕлыд сывӕллоны, сылгоймаджы ӕмӕ ацӕргӕ нӕлгоймаджы. Туг истой ӕрмӕстдӕр нӕлыстӕгӕй, лӕгӕй. Гӕнӕнимӕ морӕг моморуй, фӕлӕ ин, зӕгъӕм, иу мыггаг иннӕ мыггаг омордтона, ма джиганани лӕг зунгӕ мо кӕно ервод кӕйдӕр омордто. Больше дика марбошамӕ гӕнӕними омордтой куёфтӕ. Хорз лӕгмӕ хъавыдысты, цӕмӕй ӕрсӕттой сын сӕ тых иннӕ мыггагӕн. Иугӕр егъау дзуапджын мыггаг ӕфхӕрд ӕрцыд, уӕд туджджыныл нӕ аууӕрстой, йӕ хӕдзар ын-иу ныппырх кодтой, йӕ мӕсыгмӕ йын-иу бацыдысты, йӕ фос ын-иу атардтой, йӕ хуымзӕххытӕ йын-иу бассӕстой. Цӕмӕй аирвӕза, уый тыххӕй-иу туджджыны йӕ сӕр бафснайын бахъуыд, аивта-иу йӕ цӕрӕнбынат ӕмӕ мыггаг. Уӕды уавӕрӕн дӕр гӕнӕн нӕ уыди бахъахъхъӕнын, цӕмӕй кӕрӕдзи уромой. Фсармы дӕр уыди, фӕлӕ алчи фсармы нӕ кодта. Мӕ цӕмӕй тӕрсгӕ кӕнон, уыдонмӕ куы бавналон, уӕд мын зынӕй росӕвджын уӕззауӕй. Ис бирӕ ирон мыггӕгтӕ, кӕцытӕ зонынц, ирӕттӕ уыдысты уый, фӕлӕ мӕхъхъӕлы дӕр, цӕцӕны дӕр, кӕсӕджы дӕр ирон мыггӕгтӕй, фӕлӕ нал сты ирӕттӕ, уымӕн ӕмӕ сын фадат нал уыдис. Тынг бирӕ зынгӕ этнографтӕ, ирон адӕмы цард иртасджытӕ фыстой тугисыны ӕгъдауыл. Бӕлвырддӕр кӕй фӕнды ацы фӕзынды тыххӕй базонын, уыдоны ӕркӕсын хъӕуы, зӕгъӕм, Мӕхӕмӕтты Ӕхсарбег, Калоты Барис, Къарджиаты Бекызӕ, Айларты Измаил, Максим Ковалевский, Владимир Кузнецовы куыстытӕм. Ирон литературӕйы ӕмӕ нывкӕнынады дӕр ацы ӕгъдау тынг аивӕй ӕмӕ ирдӕй равдыстой. Ӕгъдау халыны бар никӕмӕн уыдис, суанг туджджынтӕ дӕр фыдӕлты фӕткмӕ гӕсгӕ искӕй хӕдзары кӕрӕдзимӕ не внӕлдтой. Куы нӕ бавӕры, уӕд тынг ӕгадсыныджы. Уый худинаг уыджени сӕ сӕ бинонтыл, сӕ мыггагыл ма цынӕй сӕ сӕстмӕ дарджыс. Уыдин дӕр хуызон дӕр, зӕгъӕм, чызг скъӕфтой, ма ца фехстытӕ ма джи чидӕр чызг бойстой, ма фӕлизы морммӕ хъавын чӕддӕр, ма лӕгӕтти лӕмӕфтӕ фысым бока. Уома мидӕмӕ рохизмӕ дӕ ӕз дӕ бовӕрджӕн, ничи дӕм февнолджин. Мӕ-иу босыди ме ӕмӕ дӕм нӕ февнолджыст, уымӕн мӕ дыууӕ мыггагимӕ туджджын кӕнын никӕй фӕндыди. Сте арӕхдӕр уый кодтой, афтӕ дӕ мидӕмӕ дӕ йӕхӕдӕг чи куы уый тыхджын лӕг уыдаид, номзыд лӕг уыдаид, мӕ нӕ дӕ бауагътаид ӕфхӕрын. Кӕд уӕ фарст сӕрмагондӕй фидауыныл цӕуы, уӕд бӕстондӕрӕй ацы хъуыддагмӕ ӕркӕсӕм. Туджджыны бинонтӕ-иу архайдтой, цӕмӕй лӕг кӕмӕй амардтой, уыцы бинонтимӕ тагъддӕр бафидауой. Дзырддзӕугӕдӕр, номдзыддӕр нӕлгоймӕгтӕ чи уыдысты, уыдонмӕ-иу бахатыдысты, цӕмӕй сӕм фидыды хъуыддаджы фӕкӕсой. Цас уӕздандӕр, кадджындӕр мыггаг уыдысты, уыйбӕрц фидауджыты нымӕц дӕр фылдӕр уыд. Фидауӕг цӕуын не мбӕлыд, кӕмӕй фӕтуджджын сты, уыцы мыггаджы минӕвӕрттӕн, стӕй сӕ мадырвадӕлтӕн, ӕмцег, ӕрдхорд, хионы ахаст сын кӕимӕ уыд, уыдонӕн. Ерын зӕгъӕм, дӕр хъӕуӕй у, уӕд кӕс хъӕуӕй уыди, ус хъӕубӕстӕй у. Искӕй ссордтой, кӕимон хос кӕной, цӕмӕй хъӕубӕстӕ цӕ бауозой сӕхимӕ. Уымӕн ма сауджысты хотыр курӕг фидау, ма цӕ хъӕубӕстӕ куы нӕ уозой, уӕд сын нӕй боссӕуӕн. Ерын сыхы ко, уӕд то сыхбӕстӕ искӕй. Ерын зӕгъӕм, иу хъӕу сарынч, ма хицӕн сыхтӕй сты, уӕддӕр искӕй хъуымӕ ссоры усы сыхбӕстӕй. Хъӕуы ӕвзаргӕ нӕлгоймӕгтӕ-иу бацыдысты мӕрдджын бинонтӕм ӕмӕ-иу сӕм бадзырдтой: «Фидауджытӕ уӕм ӕрбацыдысты ӕмӕ уын уӕ дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц». Нӕ сӕ фӕндыди, кӕй Дзанайы хъӕу сохсиогы цы ном ардтой, фӕлӕ уӕддӕр адӕмы хъӕр ӕмбӕрстой, мӕ-иу фидыдтой. Ерын уыди ахӕмтӕ дӕр ма чи нӕ сости, чи рбасыди. Уыдон-иу кӕртмӕ куы басыдысты, уӕд-иу куыннӕ-иу сын дӕттой бар, уӕд-иу рзоныгыл-иу кодтой мӕ-иу сӕ худтӕ систой. Уый уыди мӕнӕ курынӕн йӕ тӕккӕ дӕр ахсджиаг, зӕрдӕбынӕй, ома мӕхи мӕнӕ дӕлӕмӕ кӕнынмӕ курын дӕ зӕрдиагӕй. Ӕгъдауджын чи уыди, уый сӕ нӕ уагъта зоныгыл кӕн. Ома бабын сыстут, сыстут, сте уӕ худтӕ ныккӕнут. Йӕ худ куы сисомӕд, афтӕмӕй куы кура, уый дӕр стыр кад дын кӕны. Зӕрдӕбынӕй дӕм журы, мӕн хъуамӕ йӕ курдиатӕн аргъ скӕной. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕмтӕ дӕр уыд, ӕмӕ фидауын чи нӕ куымдта. Алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ рис ӕмӕ йе фсарм иухуызон нӕ вӕййынц. Цас дзырдарӕхстдӕр уыдысты фидауджытӕ, уыйбӕрц сын мӕрдджыны зӕрдӕ бацагайын ӕнцондӕр уыд. Усодамӕй куыннӕ фефсӕрмы кӕной, уӕд-иу сӕм мӕсты кодтой мӕ ерын хъӕубӕстӕй охӕмтыл хъӕузырд бакодтой, хъуыды дӕр-иу сыл бакодтой. Нӕ сын сыдысты сӕ куывдмӕ, сӕ чынджӕхсӕвмӕ, сӕ фос дӕр сын фосимӕ нӕ уагътой рӕгъаумӕ, сылгоймӕгтӕ дӕр-иу сӕм нӕ сыдысты. Кӕд-иу мӕрдджын мыггаг фидауыны фӕндагыл ӕрлӕууыдысты, уӕд хъуыд тӕрхон скӕнын. Тӕрхоны лӕгтӕ кӕй хуыдтой, уыдон хъуамӕ уавӕрмӕ лӕмбынӕг ӕркастаиккой. Тӕрхонгӕнджытӕ сӕмӕ хъуыди, уымӕн ма мӕрдтӕ дӕр алыхуызон ӕрсыдысты. Иу, зӕгъӕм, нӕборы морды ӕрсыди. Иннӕ то йӕ борио мордто, йӕ фыдмордио мордто. Кӕннод ын хӕзоры, зӕгъӕм, йӕ рӕхыс роппӕрсто, на уый уый тыххӕй моргӕ, кӕннод ын йӕ худ акъуырдто, кӕннод ӕй лӕзӕгӕй ныччовто. Уӕдӕй хъомоморо, уымӕ ма уый тынг ӕфхӕрд уыди. Ирон адӕм лӕзӕгӕй куызмӕ хӕрӕгидтӕмӕ лӕгы сӕвӕн нӕ уыди. Мадӕ оморджин, офтӕн куы бакӕной, уӕд. Бирӕ уыди фӕзилӕнтӕ, ма тӕрхоны лӕгтӕ хъом оскъуыдджок кӕной туджы аргъ сосуджи. Стыр мыггӕгтӕн сӕ туджы аргъ дывӕр уыд. Тӕрхоны лӕгтӕ-иу бауынаффӕ кодтой, туг кӕд ӕмӕ цӕмӕй фыст ӕрцӕудзӕн, уый. Иу бинонты бон нӕ уыди сӕ иу бафидын, цӕмӕй мӕнӕ тынг ма фӕсудой. Хиуӕттӕм дӕр-иу фӕзырдтой, цӕмӕй сӕм фӕкӕсой, стӕй-иу ӕй адаргъ кодтой дыууӕ ӕртӕ Ӕмӕ туджы фынг дӕр соргъӕн сывӕрджысты сослӕгӕн. Тӕрхоны лӕгтӕ кодтой ирон адӕм взоргӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ моргӕ кӕмӕй акодтой, Хӕудуны нӕ фӕнды мораг тӕрхоны лӕг кӕй равзӕрста хъуамӕ баивой. Ахӕм бар сын уыди. Цӕмӕй тӕрхон, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй ма ӕвзӕрстой раст лӕджы дӕр, уырыссагау наблюдатель. Фидауыны кӕройнаг ӕгъдау уыд туджы фынг. Фӕлӕ уал-иу хъуамӕ дыууӕ мыггаджы дӕр ард бахордтаиккой. Кадджындӕрджы сызордзын у мыггагӕн, ерын гӕнӕн хъӕубӕстӕн, гӕнӕн фӕлӕ мыггагӕн. Хауийы бынхъомӕ орд бахӕруй. Орд хӕрынч сыстӕрхон кӕнуй, хауыл розы кӕй уыджысты. Куыд ӕфхӕрд мыггаг, афтӕ иннӕ мыггаг дӕр. Туджы фынг ӕвӕрд цыд лӕгмары хӕдзары. Галиуырдыгӕй бадтысты марӕджы мыггаг, рахизырдыгӕй – ӕфхӕрд. Хъуыддаджы йӕхимӕ хайад чи райста, уый-иу рахызт ӕмӕ-иу йӕ ныхас загъта. Мӕнӕ ораторское искусство кӕй хонынц уырыссагау, ау ирон адӕм уыди тынг бӕрзонд. Уый бирӕ чидӕртӕ журы, ома тынг домо рахсынц журынмӕ. Мӕ аудонӕй иу лӕг-иу рахызти, мӕ загъта, марын у тынг ӕвзӕр. Фӕлӕ сын фыстофтӕ уыди дыууӕ мыггагӕн, дыууӕ хорз мыггагӕн ӕмӕ кӕрӕдзийӕ фӕтуджджын уый. Ерынӕ ӕз мӕхи ныхӕстӕй зон, уый рӕсугъддӕр сыстыди. Фӕлӕ дам ахӕм уӕздон разындысты, ӕмӕ дам уӕддӕр бафидыдтой. Ӕмӕ-иу фыццаг рарфӕ кодта мӕнӕ фхӕрд мыггаг кӕсы уыдонӕн. Куыд уӕздон разындысты, адӕмы хъӕрмӕ куыд байхъуыстой, куыд бафсӕрмы кодтой хсӕнад, дарддӕр туг калын нӕ ныллӕууыдысты, фӕлӕ фидауынырдӕм фесты. Мӕ сын фарфӕтӕ кодта. Стӕй та зыдта, чи амардта, уый мыггагӕй. Хъыг кӕнынц, фӕрӕдыдысты. Лӕг амардтой мӕ алы мазӕлтты агуырдтой, цӕмӕй бафидауой. Стӕй та марӕгӕн йӕхи сӕумӕ йӕхи фхӕры, тынг фӕсмон кӕны, ахӕм хъуыддаг кӕй сарӕзта, уый тыххӕй. Стӕй-иу ӕхсӕнылӕг басидтис ӕфхӕрд мыггаджы минӕвӕрттӕм, цӕмӕй цӕхх, кӕрдзын сӕ туджджынтимӕ бахӕрой ӕмӕ фидыд уымӕй бафидар кӕной. Бадт-иу кӕронмӕ куы ссыди, уӕд-иу марӕг рацыдис фынг кӕми ӕусы бынатмӕ, уыдис-иу нӕронӕй, нӕ хӕсӕнгарзӕй, бӕрзтӕ бӕрзтӕ дӕр-иу систа, бӕрзтӕ дӕр-иу нӕ уыди. Йӕ къухы-иу уыди бӕгӕныйы къус. Мӕ-иу рацыди, мӕ-иу бацыди мӕрдджынты рдӕм, ӕмӕ хауым кӕд мордӕн йе фсымӕр уыди, уӕд хауымӕ. Кӕд ын ӕфсымӕр нӕ уыди, уӕд та йӕ фыдмӕ. Ерынджы фыддӕр куыннӕ, уӕд та мыггагайджы хистӕр чи уыди хауымӕ, басыди-иу ӕм гомыгӕй, хъыггӕнгӕйӕ, йӕ алы змӕлдӕй дӕр ӕвдысо фӕсмон кӕй кӕны, сы хъуыддаг сарӕзта ууыл. Мӕ-иу ӕм басыди, мӕ-иу йӕ разыл лӕууыди. Йӕ худ-иу систа мӕ-иу йӕ сӕрыл ӕркодта. Мӕ-иу ӕм къус бадардта. Уыцы лӕг-иу къус райста, бӕгӕныйы къус, ӕмӕ-иу ну, афтӕ дӕр уыдис мӕ иу жургӕ ницы скодта, ахуыппиуджы кодта гыццыл. Ерын журынмӕ куы арӕхса, уӕддӕр-иу адӕм ма зыдта. Фордно базурӕд хорз адӕм. Ерын дам хай у мӕ туджджын, мӕ дам хъуамӕ йӕ туг акала, мах стадом йӕ къухӕй нозӕн исын. Мӕ уӕй райста, анызта мӕ уӕй фӕстӕмӕ радта морагмӕ. Уый-иу дарддӕр ацыди, ме авд алкӕмӕ дӕр хаста, мӕ алчидӕр ахӕм йӕ хуыз нӕ фӕндон нуӕзта кодта. Ерын ӕви ууыл журӕг у фӕнгдарсти. Мӕнӕ худ кӕй систа ирон адӕммӕ, лӕгы худ куы сисай, ме дӕсрал куы ркӕной, уӕд уый ууыл журӕг у мӕ йӕ дӕхи йӕ бор кӕй кӕныс, ӕххуыссы кӕй курыс, ормызы дын кӕй ссӕуыс. Ома мӕнӕ дӕ бор дӕн, мӕ сыдӕфӕнды ахӕм дын уыдис. Ерынджы бӕгӕныйӕ кӕй бонустой, уый дӕр ауыл журӕг уыди мӕ кӕй фидауынч, ӕви фидауынӕн йӕ кӕрон уыди. Мӕ офта алчидӕр уыджы куы бонусто, уӕд-иу сте рохыстысты ӕмӕ ма-иу ошыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм мӕ хауи фӕстӕ нымад уыди бафидыдтой. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, паддзахады цӕрӕм, ӕмӕ искӕмӕн зиан чи рхӕсса, лӕг чи амара, уый закъонӕй бафхӕрынц. Фӕлӕ фӕрӕдыдтӕ зӕгъгӕ ӕмӕ дӕ фӕнды хатыр ракурын, уӕд уый дӕр ӕмбӕлгӕ мадзал у. Фыдбылызмӕ йӕ къухтӕ ничи бадары фӕзӕгъынц, фӕлӕ иугӕр ахӕм хабар ӕрцыд, уӕд бацагурын фембӕлы дзырддзӕугӕ хистӕрты. Афтӕ нымайынц ӕхсӕнадон змӕлд Аланты Ныхасы уӕнгтӕ. Алы мыггагы дӕр нымад адӕймаг чи у, мыггаджы хистӕр чи у, стӕй йӕ ныхасы фарн кӕмӕн ис, ӕмӕ адӕм кӕй уарзынц ӕмӕ ӕгъдау кӕмӕн кӕнынц, ахӕм адӕм. Уымӕн ӕмӕ куыдфӕнды адӕймаджы нӕ барвитдзынӕ, цӕмӕй сӕ балымӕн кӕной. Уымӕн ӕмӕ куыдфӕндыйӕ куы бацӕуай, уӕд зӕрдӕ фӕхудын дӕр зоны, сӕ мыггаджы хистӕрмӕ бацӕуынц, сыхбӕстӕм бацӕуынц, бафӕрсынц, куыд хуыздӕр бакӕнӕм, хатыр курӕг куыд бацуӕм, зианмӕ сын бацӕуыны бар ис ӕви нӕй, бинонты зондахаст фӕзонынц, уӕвгӕ мыггаджы хистӕр дӕр сты сыхбӕсты уӕздан хистӕртӕ. Ӕмӕ сын уыдон дӕр бацамонынц, куыд хуыздӕр бакӕной. Уӕд Хёсы ӕгъдауы мидӕг райдайынц сӕ къахдзӕфтӕ. Ӕмӕ бирӕ хатт вӕййы зонын ахӕм хабӕрттӕ. Балымӕн вӕййынц дыууӕ мыггаджы дӕр. Райсом бон кӕстӕртӕ цӕмӕй ма фӕрӕдийой ӕмӕ ма ног фыдбылызтӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй. Уӕвгӕ та нырыккон дуджы цӕргӕйӕ мах не ппӕты дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы, иудзинадмӕ нӕ чи кӕна, ахӕм хъуыддӕгтыл. Ӕнӕфыдбылыз ӕмӕ Хуыцауы фӕдзӕхст уыд Ирыстоны цӕрджыты. Нӕ ног фембӕлдмӕ!